Putul Telanga. Hambai jotono. Tini chwng Purbo Behala, East Behala o phai chwng chini ADC ni simi, ani Area Development Fund ni simi, MDC Area Development Fund ni simi, chwng oro jotoni bagwi, oro kunu party colour kwrwi, kunu bosong kwrwi, chwng oro chini rignai bakha, 210 tani upor chwng rignai bakha. Tai 30-40 jon pending tongkho, abo chwng next time rinai. Aboni bagwino Durga Puja ni swkang kunu kisi rimaya phano rignai kangsa kangsa borokno rikha, borok o khusi wngliya, khusi wngkha. Aboni bagwino phainai salo chwng taibo omtwi bigra takmaya BPL, Antodaya, Annapurna hai borokno chwng chubana bagwi ready. Hingkhe aboni ulo chwng bibinno jagao chwng baknai, chwng Asrambari baknai, omtwi khlai chwng uansuk tongo. Aboni bagwino omtwi program chini borokni nogo thanani, borokni uansukma jagao thanani, borokni ganti nok porjonto thangwinani bagwi chini prochesta chalok tongo. Hambai.